Awas. Awas, kuat. Jauh, jauh. Ini, tertangkap. Satu-satu, satu-satu, satu-satu. Baik, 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 baik. Lagi, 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 lagi. Satu-satu langsung, eh. Lewat! Lewat! Satu-satu langsung, satu-satu, satu-satu. Dan! Baik, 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 baik. Suruh baru bangun, eh. Awas, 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 awas. Bon, maaf nih, jauh nih. Satu-satu lagi, jangan dari atas. Cukup. Awas, awas, awas. Tenga lai, tenga lai. Gol tambahan dari Rim Relation yang dicetak oleh Faru nomor punggung 7. Skor berubah menjadi 2-0. Biar, biar. Ojan, lanjut, Ojan. Ambil orang taruh. Ayo, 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 kiri, kiri. Ya. Tenga boleh. Baik, baik, baik. bae. Satu-satu lagi, satu-satu. Kas lai. Kaka, sorry, kaka. Sabar, sabar. Kuat, kuat. Boleh. Boleh, boleh, boleh. Masuk, masuk. Awas, tengah. Angga Rizal! Kuat. Sabar. Kuat boleh. Jangan, eh, ayo. Satu-satu lagi, satu-satu. Ayo, tengah. Sambil. Jauh, jauh. Rapat. Hei, jauh. Kita boleh. Sabar. Hei. Sabar, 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 sabar. Baik, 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 baik. Lagi, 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 lagi. Pas, weh. Balik. Wah. Sabar. Dapatan. Sabar, sabar, kaki, kaki. Iyo, jang jauh. Sabar, sabar. Main lagi. Dapat tengah. Hei. Biar, udah, biar. Nah, nah, nah. Sapa seng pele akang? Gol tambahan dari Real Relation yang dicetak oleh Fandi nomor punggung 8. Skor berubah menjadi 3-0. Kasih aja, kasih. Hop, kasih sana. Hop. Wasit. Pergantian pemain dari Real Relation. Keluar Fandi nomor punggung 8, masuk Prada nomor punggung 10, dan keluar Wahyu nomor punggung 11, masuk Aldi nomor punggung 13. Ada unit di rumah. Hah? Bantu, bantu, bantu. Bawa uang nih sekali. Kaluar. Kasi maso, kasi maso. Awas. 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 Pulang, pulang, satu-satu, satu. Ulangi. Hei. Ada. Apa? Aman tidak? Awas, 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 awas. Berakhirlah pertandingan ketiga di malam hari ini yang dimenangkan oleh Real Relation FC dengan skor akhir 3-0. Terima kasih.